Iya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita au becherita ke kita. Ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi ditu asai ke bisi tiga iti cherita de kenatai ke aku serentak ba channel tu tang nya de peripih ke aku ni bagi ke dulu aaa enti bisi maya lagi aku natai ke baru ga cherita ke nangkan ke tu ngambi ke bisi ke dinga kitai dalam sehari-sehari pia ku aku. Ku aku kebuah ke enggai enda datai becherita laban siti ngambi ke kita meruan duduk deruai enda leju enda badu semampai betambah nya utai ke ka dipeda aku tang malam tu tadi peda aku nyau kurang ga enti dibanding enggau malam ke dulu ga ditu orang ke bisi duduk deruai tang taja pia malam tu aku arap kitai mayuh agi meh duduk beruai aku dia lebih agi malam pegila. Nyadi ngambi kena entu balat ne masau peluang ke kena aku becherita. Aku ka nerus ngenataika cherita ke ka ditampung aku ngagai kita ke pagi tu peninga. Nyadi penatai aku ka nampung ke kita cherita Mering ba tusun ke 13. Nyadi tusun ke 12 cherita tu leka ka aku naka bala sida tuai rumah Jimbun enggau tuai rumah Lembang suba. Iya ke ngerari kediri laban ke balat enda dikayau munsuh ba menua sida din suba. Nyau takut sida ngetan ke menua sida nyin nya. Peda kita nemu takut kitai Iban tu. Sida lalu bebagi rumah Lembang pindah begulai enggau sida rumah Lanchang dia laban dia temu bisi raja berani ke nama Mering. Dia enda sida iya. Betul tuju sida tu. Nyadi rumah Jimbun kenu ko laban sida nya ke bisi utai ke dikenggai bisi utai ke dikemalu. Enti nitih ke nya meh utai ke patut enggau begulai orang ke ba rumah lanchang nya. Tang sida iya laban ke bisi malu lalu enggai begulai dia ngilah rumah sida beruin ngentak. Udah bisi rumah sida tu. Nyadi pia mega orang ke rumah lembang udah digaga ke rumah. Nyau panjai rumah sida lanchang kenu ko ditambah ke bala sida rumah lembang suba. Nyo nama deh nyau udah bisi setaun ga sida iya kenu ko nyau udah sekali bumai pindah ke iya. Bisi sida tu deh bekelala begulai enggau orang ke ari rumah Beruin lalu pia mega bisi datai ngagai rumah Bagat ke iya. Bala sida ke rumah Jimbun tu deh tang sida iya sigi nemu enda jauh ari nya rumah Lanchang bisi mering sida enggai kin. Nangi ga sida iya enggai ngenatai kediri ngagai rumah Lanchang kin. Sida tu selalu begulai. Kadang-kadang berundang sida iya ngagai rumah beruin ke. Kira mupuk-mupuk meh nya ngambika sida tu bisi kaul enggau Iban bala Iban ke ba menua nya. Pia meh ko runding tuai rumah Jimbun. Nyadi laban sida ke nya udah bisi kaul orang ke rumah Jimbun pia mega lalu nemuai bisi bejalai ngagai sida iya. Utai nya udah lama nya betaun. Pama orang baru datai. Enda patut kitai enda nemuai neh ngabas sapa orang ke diau dia. Nyau tekenyit sida iya lebuh ke nemuai meda bini tuai rumah Jimbun enggau bini Aping. Kenu ko tak orang ke dikelala sida iya amat. Apu. Pia deh ko orang rumah Beruin. Dia enggau luki enggau kelinah suba pia. Neh. Nadai ke nya jauh enda ngerari kediri deh. Pia deh ko. Orang ke rumah beruin iya ke ngelala. Kati ku enda kelala orang amat neh. Bini meriang suba kelinah ke. Nyadi sida enda munyi utai ke udah udah meh. Iya kitai Iban sigi baka nya. Bisi ga iya ke ka panjai mulut neh nyebut utai nya. Tang ma baka sida tuai rumah beruin tu sida gara enda. Enda ngenatai ke utai nya ngagai orang sengapa. Awak ke sida iya empu penemu. Enda patut enda temu dudi hari pegila lusa. Pama nya nya udah pulai kitu. Pia deh ko. Bala sida gara sida taman kenu ko. Nyadi ke bendar iya orang ke rumah lanchang nya udah nemu deh tusi deh sebut lemang enda sengaja tadi deh. Maya sida ke ka mindah ke iya. Udah nemu orang nya. Tang meh nya meh enda ibuh tudah mering tu kapa ibuh ke nya. Kenu ko nya nama deh sida tu nya udah bekaul. Temu sida iya ti rumah tu rumah nya udah temu. Nyadi leka kitai dulu sida tu nyau manah amat begulai diau orang ke ari rumah lanchang pindah orang ke ari rumah lembang pindah ke rumah lanchang nyau manah kaul. Kadang-kadang bisi mega sida nya enda ukai sebut bisi nuju bejalai ngagai rumah Bagat betanya ke berita pia mega orang rumah Bagat bisi ngagai rumah Beruin betanya ke berita kin kitu berundang sida tu berundang kin kitu kenu ko laban kaul kitai Iban iya kitai Iban kelia dek meda penyauh merau orang ke kadang-kadang bejalai kaki enda nemu berapa pengelama nengah kampung datai menemuai. Ngagai pangan diri enti bisi kaban da temu dia ba menua nya. Peda deh orang kelia tu. Nyadi kitai ke diatu sehari bejalai enda ibuh sehari kekadang 5 minit ari rumah diri empu enda mengundang menyadi nya. Enda meh kitai bejalai uhh nya kitai ke diatu banding enggau kaul kitai kelia apai indai aki ini kitai kelia enggau kaban uhh baka nya iya. Nyadi. Leka kitai dulu bala sida tu ke udah ngerari kediri besemak enggau sida mering uhh taja pen bala sida jimbun tu malu tauka enggai begulai enggau sida mering din. Tang sida nyu ngelari ke nyemak kediri kitu neh kati enda malu agi tu baka nya. Nyadi kenu ko cherita diatu kitai nyu ngenang bala sida belarik. Bala sida belarik, sida ukim, sida nyalau iya ke diau ba menua sida iya ti. Utai nya udah lama tu. Nya nyau bisi da pelaba ke angka nyu bisi menua tu ke meniga taun udah nya. Dia meh sida tu tadi lalu baum baru debai tuai rumah belarik. Nyadi maya nya tepadah ke magang sida serumah dia. Mayuh diri sida serumah. Kenu ko cherita tuai rumah belarik lalu nulung sida. Nyadi meri selamat lemai ngagai semua bala kitai serumah tu. Asai aku nyau lama kitai tu udah nadai mindah enda engkebut. Aku nangi endar enti kitai enda mindah enda engkebut nangi ke orang bisi ngabas kitai. Nya kebuah aku tu enggai enda nulung kita pia deh ko belarik. Nyadi utai ke ka dipadah ka aku tu kitai anang bangat kelalu diau. Pama kitai diau jenuh nyepi penyamai ba rumah diri kitai enda engkebut aaa bisi orang datai ngabah kitai meda kitai enda engkebut. Kumbai orang takut kitai. Nyadi kitai enda tau enda ngering diri diau ba menua tu. Sapa menang sapa kering nya ngempu menua ila. Nya utai ke ko aku kebuah aku ke nulung ke kita lemai tu. Nyadi enti kitai tu setuju aku ngemai kitai mindah napat ke utai ke udah de alah kitai suba dini endur sida nya enti agi dia ngambi kitai nyamai napat ke enti nadai dia kitai ngiga ka ngiga kitai muru sida iya ngambi sida rari jauh sejauh. Pia deka belarik enti sida kena mati nyadi ke mati nya. Kira debai kitai ngulih kepala ngiga dengah. Pia deka belarik bejaku enggau sida ukim sida nyalau enggau sida serumah. Oh manah enda laum de nya kiah. Pia deku ukim aku tu nyuka meh ngambi ke mayuh agi ke utai ke dikait ke ba pedilang dia dipeda bala uchu ambu anak teresak ila. Pia deka ukim. Kenu ko cherita, enti kitai nya sama setuju magang. Anang kitai serumah tu aja laban kitai enda nemu orang nya suba udah dalah kitai tentu sida begumpul. Enggai sida kediri agi nyepi pemedih udah dalah kitai. Iya ke agi idup nya tentu ngiga endur ke nyamai endur sida diau kediri tentu ka ngiga orang ke ulih ngetan ke sida iya nyadi da pelaba ke sekali tu. Enti kitai mansang kin engka ka umbah siau tai ke disatup nyadi enda tau enda ngering diri. Enda tau enda bebaik ke orang mayuh agi kitai begumpul ke mensia. Iya ke tau deka arap iya ke baka kitai tiga tu pia deka bela dia bejaku enggau Ukim enggau Nyalau. Ooh manah penemu da nyau enggau. Tak ni ku dik meh dik ga ketuai kitai nyadi ni orang ke patut da baik. Pia deh ko Ukim enggau Nyalau nai nya sida kasum suba baik magang sida nya dia. Nyadi pia mega rumah ke enda jauh ari sida kasum nya uji kitai ngasuh sida madah nya. Ooh enti baka nya. Nyamai nya tegumpul magang kitai tiga buah rumah. Pia deh ko. Nyadi nembiak baru ke ba rumah kasum nya mayuh amat peda aku udah tau nya baik baik magang utai ke baka nya gumpul. Nyadi nya ba rumah sida galau nya tau nya enda kala kitai begulai enggau sida nya. Sida nya selalu ngayau mulau kediri. Iya ke dinga aku selalu enda sida nya ke bulih. Pia deh ko Ukim enggau Nyalau. Bejako enggau bala dia. Aaa betul enti baka nya. Ngambi kitai tu nambah. Bai magang rumah galau rumah kasung. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita nyadi sida tiga iya enda ngandal ke orang tuai rumah bala dia tu lalu nuju rumah kasung kin. Datai din endang baka selama meh jako sida iya endang madah kediri ka ngemai mindah laban lama kena bejalai. Nyadi pia mega sida lalu bisi madah ka ngemai orang ke rumah galau. Laban bisi ga ninga rita sebut orang nembiak ka ba rumah garau ba ba rumah galau nya bisi tegal bisi kering tau deka arap. Enda kala lebu ga sida ke nurun ngelama tu pia deh ko bala riak nyadi anak ninggal ke nya. Laban kitai enda nemu kitai tu ngiga angkat kena ke utai ke pama ngambi ke bisi bela besaup pia deh ko. Bela ria. Nya nama tetap begumpul meh sida iya. Iya mudah begumpul dia meh bela ria tu tadi nimpuh hari ngagai sida iya datai ngagai rumah iya kin. Uhh iya meh datai ba timpuh sida nya amat datai mayuh amat. Nyuka penuh magang ruai sida iya endur sida nya. Nyadi orang ke datai nya te endang sigi orang ke regas magang orang ke tuai nadai enggau. Iya ke bebaru berangkat bujang ke tegal peda kering enggau meh ka amat laban ngarap ke belarik nya. Kenu ko uhh nyadi maya nya sida tu tadi mayuh bala betugong ke datai ba rumah belarik. Datai dia rumah belarik tuai rumah belarik lalu ngerandau ke sida iya. Nyadi, betul enda penatai kita tu tak manah amat daripada aku terima kita. Au enti beketu sati sepenemu meh kitai tu. Nyadi, pama kitai ngereja utai beketu. Utai berat tau lempung laban kitai. Manah tu kita udah datai ditu. Nyadi, aku enda nanya kita setuju enggau enda laban. Udah disaut kita lebuh kami dua kami tiga ke bejalai ngagai kita suba. Utai ke ka dipadah semina timpuh aja. Datai ba timpuh kitai bela datai kitu magang kitai berangkat ari rumah kami tu. Pia ku bala dia. Nyadi aku nemu kita udah setuju magang tang aku meri timpuh tu ngambi kita nyendia kediri angka nadai utai ke dikena. Tau disedia ke magang dalam timpuh tu. Aku meri kita timpuh dua tarang ari sehari tu. Pia deh ko bala ria. Ohh unggal kelalu lama dua tarang nya. Udah bisi magang kami tu utai. Udah kita tiga ke datai suba kami lalu mupuk nyendia kediri laban sigi nemu aum ka digaga enggau jampat. Pia deh ko bala bukai nya. Apu pia iya. Enti bekeja manah meh nya. Pia deh ko bala ria nya peda kita amat pama bisi enda peransang bala nembiak ke deba baru. Enda entu jugau tu baru iya ila. Pia deh ko bala ria. Nyadi enti pia timpuh kitai setarang aja ga. Uhh kena kita nyendia kediri ngirai diri dalam setarang tu utai ke udah bisi magang. Pia deh ko bala ria. Ha betul nya setarang chukup nya. Enda lah kalu lama nganti deh. Agi ka ga meda utai ke baru digantung ba pedilang. Pia deh ko nya kelama nya udah rangkai magang. Nyadi rindu enda meda iya ke agi meda medah. Pia deh nya. Nyadi kenu ko cherita sida tu enda sabar ka bulih pala baru. Dia meh sida nya tadi. Nganti timpuh ke sebulan nyau betekasak. Enda jenuh orang ke rumah galau, rumah kasum tau bejalai kin kitu sida nya berundang. Tang sida enda ngagai rumah belarik engka jauh agi kini dua buah rumah nya berundang kin kitu becherita ke pasal ka ngayau. Ooh ukai te enda iya ngering diri. Tak maya ke bejaku berandau tak amat tak denen dia tanah enti berandau tanah amat telenggam-lenggam entak enggau tumbit sida nya. Kati ku enda deh. Kitai ke nyakap ka ngayau. Baka nya meh iya. Nyau datai ba timpuh kenu ko cherita. Dia meh sida tu tadi lalu nurun mansang ngagai rumah Belariak. Datai ba rumah Belariak gaga amat tu rumah Belariak meda bala pengayau iya ke datai ari rumah Galau enggau rumah Kasum tak kering-kering ah. Iya udah ngena gagung deh ngena lanjang. Bepegai ke terabai. Nemu kitai pama ngena terabai neh. Nya sigi bisi utai dikenangi pama kitai ngena terabai. Orang ke nadai utai dikenangi enda beterabai baka sida dundang tu. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida tu tadi nganti. Belarik ke meri licha ngagai sida iya. Nyau nyerban magang ba ruai belarik. Datai sida iya belarik nadai jaku bukai semina ngasuh bebasu ka pengaruh ke engka ke bisi bagi meh ngambi ke bela ampit sepuh enggau dulang. Udah nya bela berunsut enggau nya kenu ko. Nyadi nembiak ke rebak baru ba iya utai nya bisa tau kena gaga meh pama udah dibasu ke pengaruh. Gaga sida iya. Kitai meda uji kita meda diberi orang pengaruh baik ke bisa utai ke gaga orang sengapa kumbai orang pengaruh gaga meda ngibun nya. Enda nemu nya utai ke gaga ke sengapa. Uhh kada enda au enti orang berubat ke sida iya orang ke pun muchau uhh suman agi gerai. Dini nya ka kada enda tai manuk ti udok ti sebut leka puchau dia deh. Dini ka suman. Huh sebarang aja. Nyadi kenu ko anembiak nya udah gaga magang. Basu enggau pengaruh bisi meh nya pengaruh ke amat dia lapa kebuah nadai tang kitai ke betundi tu kena sida nya orang kelia ga sigi bisi ngembuan tai baka nya kitai ke diatu ke nyau nadai bibun ku tai nya semaya ke bisi nyau meh dibuai ni enda sayau pia ku ita huh nyadi sida tu udah. Berunsut ke pengaruh ba rumah begari belarik dia kenu ko ari siti sida iya nurun amat tak tekenjan lah. Pendiau sida ke nurun ari rumah gaga amat. Tau bejalai meh sida iya enda baka ke ngelama tu bejalai iya mari lemai ngetu iya ari tawas bejalai. Tak baka nya belama-lama pejalai sida tu. Nyadi nyau ke puas puas kenu ko cherita. Sida ke bejalai nyu enda berasai sida iya datai ba rumah orang ke udah dalah sida suba. Ingat kita? Tang meh peda tak nadai temu agi rumah nya. Rumah ke udah angus. Nyadi bala orang ke dia lalu bejako nyah. Iya ke udah enggau suba deh. Tu rumah ke udah dalah kami dulu suba. Amat nadai mensia agi ditu. Nadai sida ngentak semak tu. Takut sida tu udah lari. Peda ni bisi bekau bekau tujah orang nadai ditu. Bekau pantap. Pia deh ko bela riak. Amat sida jimbun nya suba rumah jimbun udah angus deh. Laban sida suba. Nadai diau dia agi. Nyadi bejalai baru sida enda lama peda bisi ke temawai siti. Nyadi temawai nya amat enda angus tang nadai duan orang. Temawai kati ko bisi duan. Rumah deh. Nyadi nya kenu ko cherita rumah sida lemang. Sida ke lemang penyungai diau dia suba laban rumah jimbun udah kena. Tentu munsuh agi ka ngiga kiya pia deh ko nya. Uji enti sida agi dia amat sida tu amat ditemu ke orang. Nyadi nadai agi neh. Peda kita. Nadai ga tuju sida iya. Nyau udah ngelari kediri ga ari tu. Tu rumah lama orang tu. Tentu tu ninga rita rumah sebuah ke nya udah temu laban kitai. Sida iya nyau enggai diau ditu. Pia deh ko bala riak tadi. Nyadi nadai ngawa giga aja mansang temu iya kitai ge sigi endang ngiga sagi agi empai temu kitai enda pulai ngapa enda mantul tu. Pia deh ko bala riak. Kenu ko cherita terpajak sida pejalai. Ha. Nyadi tak nadai entu bangat lama pengudah sida ke bejalai nya tadi. Dia meh sida iya lalu bisi ninga nyawa orang. Nya pia deka belarik dia anu sida iya. Huh alah kelari kitai sigi mungkang ngiga. Tu baru iya. Legi meh kita meda iya. Pia deka belarik malam legi. Nya iya udah temu kitai. Tu sigi temu alah empa. Kebuah iya pia, enti enda, enti orang ketegal orang ke kering nguan menua tu enda iya lari deh. Tak deh temawai ke siti suba nyung lari kitu nyauh nya. Pia deh ko bala ria. Sida iya empai meda pemanjai rumah orang nya. Kenu ko cherita. Tang meh sida udah nemu nya sigi kumbai sida orang ke rari ari endur sida lembang suba nya. Temawai ke nadai duan orang da suba deh. Kumbai sida orang dia amat amat bisi orang nya. Tang meh ukai ukai sida iya aja dia tu nyu begulai enggau rumah lanchang tu. Nyaa nama sida lalu ngaga langkau pemasuh. Betul nya enda jauh. Tergaga sida iya langkau pemasuh dia. Nganti maya ke chukup endur bala sida belarik ka ngabas pengerapit rumah ngena undang-undang betul ngena chara ke betul sida tu. Enda ga sida ke papa taja pa sida tu chukup mayuh. Kenu ko cherita nyadi sida tu ngetu nganti orang ke nyau jenuh baru berengkah ka ninduk kediri. Dia anu sida ka ngabap ngerapit rumah. Diatu kitai nyu ngenang sida meriang ke derumah dia. Nyadi kenu ko cherita sida meriang ke derumah dia laban ke ngasai kediri udah betaun sida iya begulai enggau bala sida lembang dia nampung sida dia amat nyamai amat sida tu. Nama nama pengawa nadai kala dikachau orang. Nyamai enu diau. Pia mega maya ke begiga ke ikan, jelu. Nadai kala betemu enggau munsuh, nadai kala sebana digagai orang tauka bisi meda utai ke jai. Nadai. Kenu ko, nyadi meda utai ke udah nyamai baka nya, sida tu nadai ngaga aum ke bejaga, nyaga rumah tauka nyaga mua kuta. Nadai. Enda sida ngaga nya. Tak dawak ke aja. Uhh. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida tu tak nadai begaga ke kuta. Ukai nadai begaga kuta, nadai nyaga kuta. Kuta endang sigi bisi. Tang enda jaga. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida ke enda bejaga deh udah kalu nyamai nadai munsuh ngachau. Diatu kitai nyu ngenang bala belarik. Chukup maya tu endur kitai ngabas pengerapit rumah. Pia deh ko belarik bejaku enggau sida iya. Nyadi belarik kenu ko cherita ukai orang bukai bai tuai rumah tiga iko belarik kasum enggau galau sida tiga iya. Bala kita nya nganti dulu awak kami tiga. Ngabas pengerapit rumah. Legi kami madah kita bekeni gaya rumah nya dipeda. Pia deh ko belarik. Kenu ko cherita. Uhh nyadi maya nya belarik tu tadi lalu ngemai tiga iko ngabas pengerapit rumah gin. Maya nya orang baru ka tinduk nadai orang ayan. Ba ruai nadai orang agi udah pulai ke bilik. Orang ke sigi tinduk deruai pa udah ngalik kediri. Dia meh sida tiga iya lalu mansang ngabas pengerapit rumah. Nyadi dabas sida peda amat bisi kuta umbas iya. Bisi kuta umbas iya ga pengerapit rumah tu. Pia deh ko bala riak. Nyadi sida enda puas ati ka bejalai nyubok ngagai mua kuta ka meda orang ke jaga dia. Tersubuk subuk sida tiga iya. Datai ba mua kuta dep perati ke sida iya peda tak nadai orang jaga ndai. Kuta ngerapit tu tang enda dijaga. Pia deh ko bala riak. Hah tu. Nyamai tu beketu deh. Enti kuta tu enda dijaga deh. Senang kitai niki ke rumah. Pia deh ko Belarik madah ngagai Kasum enggau Galau. Nyadi kenu ko sida lalu memeresa tangga jalai peniki laban nadai orang. Huh. Pia deh ko Belarik. Nyamai tu. Nyamai da nyamai dalah ke rumah tu. Udah tu, udah temu kitai. Tu jalai kitai niki agi. Nya tangga tengah tu. Nadai orang ba kuta tu. Pia deh ko iya. Nya nyadi sida iya lalu mulai kediri ngagai raban sida iya, iya ke nganti ba langkau pemasuh. Nya nama deh pulai sida tiga nya kin. Dia meh sida tiga lalu becherita. Heh. Amat untung indai Janung. Pia deh ko bala riak. Enti beketu tak nadai utai nanggul kitai ke ngalahka rumah nya. Kuta penda dijaga orang menua tu. Pia deh ko bala riak. Enda nemu nama kebuah nya tak enda dijaga. Nyadi enti bekenya legi ngelakka kami tiga dulu niki. Lak kami tiga udah kami tiga tan numpu pintu legi. Nya baru kita bukai nya nitih. Anang guai niki dulu. Enggai ke kelalu mayuh kita niki legi. Nyau ngaga pengeragak semadi pintu kami udah bedegum aaa baru kita tau nitih. Pia deh ko Belarik tadi. Kenu ko cherita Belarik tu iya nyadi ketuai sida iya. Tan nitih tu ku iya aja bayak ke betul bayak ke enda laban iya ketuai endang sigi dititih ke utai ke dipadah ke iya. Enda ngasuh orang bukai nitih dulu. Sida tiga iya aja. Nya nya nama deh sida iya nanya Belarik ni maya kitai ke patut mansang kin lagi deh. Unggal. Pia deka orang bukai. Ooh anang irau kita. Nitih ka aku aja. Nemu aku ngatur nya. Tak dini hari mabuk benung mata ke enggai nyadi. Nya baru kitai nyamai nachah ke rumah orang. Pia deka belarik. Enti diatu sida nya baru ninduk kediri agi regas mata iya. Nyadi titih ka aja pemai aku. Pia deka belarik bejaku enggau bala sida iya ke dia tadi. Kenu ko cherita, belarik tu tadi nganti maya ke betul ku iya. Laban enggai kelalu tumu taja pekuta nya enda dijaga enggai sida iya bangat kelalu tumu. Nyadi iya meh nyau dini hari mabuk. Nah tu baru ngam betul maya tu. Pia deh ko. Belarik tadi. Kenu ko cherita, iya perlu ngerah bala iya ngemai bala iya angkat magang besedia umbas tinduk dani kitai. Tu maya ke betul endur kitai ngangkatka diri. Pia deh ko belarik. Leka kitai dulu belarik nya baru ngerak bala iya ke tinduk tadi ngasuh besedia magang ka angkat. Diatu kitai nyau ngenang. Mering ke diau di rumah dia. Kenu ko cherita tak penyelai utai ke dinga mering. Tak munyi ke bisi orang ngangau ke iya. Tang menyawa nya lain da tak enda entu enda entu bunyi kangau kitai tu deh udah mengangau munyi ke meruik udah ngangau munyi ke meruik. Nya, tang menyebut nama iya terang, udah nya nyu meruik dinga iya. Meda baka nya, sapa meh nya tak munyi ke ngangau antu? Pia deka Mering. Nyadi kenu ko cherita Mering lalu pansut. Pansut Mering tadi dinga iya orang ke ngangau nya tadi lalu din dedai din orang ke ngangau ke iya. Kenu ko cherita, orang ke ngangau ke nya tadi tak ba sungai din, ba sungai sida iya deh. Udah nya tadi orang nya ngempas ngempas ke ai, udah ngempas ke ai nya tadi mering lalu merening amat mata merening tenchelak ke amat deh, merening ngagai ai ke nempas gin. Sekali meh meda utai tak baka utai ke ngerantau, udah nya nadai agi peda iya. Apu. Nya iya. Pia deh ko Mering. Sapa enda orang nya. Pia deh ko Mering. Udah Mering pulai ke bilik. Pulai ngagai bilik iya empu meh. Tudah Mering tadi. Baru ka. Ngerebah kediri. Empai entu nyengala mejam ke mata iya udah meda enta deh. Kumbai mensia, kumbai sapa tang iya peda baka utai nedai enta deh. Dia meh iya lalu betemu enggau aki tuai orang siko. Nai mering. Anang tinduk deh mering. Bejaga deh. Malam tu bisi orang ka ngalah ke rumah kita. Aku tu entigu tu. Pia deh ko orang ke ba Lubok Baya suba. Aku datai kitu madah ke dek, ngangau ke dek enggai ke dek enda besedia. Angkat dek. Mimpi dek tu. Dep padah ke aku baka nya aja enda ke dek nemu. Pia deh ko Entigu. Udah nya iya lalu angkat. Nai. Pia deh ko Meriang. Amat kena mimpi aku tu. Pia deh ko Meriang. Nyadi kenu ko cherita amat enda ke orang ke bisi orang nulung. Maya utai ka datai endur madah enda madah tumu. Entigu nya. Entigu tu kenu ko endang sigi baya iya ke nulung Meriang suba laban ketegal iya meh ngidup iya tu suba ngidup ke bala sida iya. Lebuh maya Meriang ke bisi ngetan bubu ba lubok nya suba. Mering tu nitih utai ke dipadah sida iya. Tang kelinah ke ngelaban maya nya. Nya kebuah enda setuju enggau penemu Mering nya nya penyarak seduai suba deh Mering enggau kelinah tu. Nyadi kenu ko cherita Mering perlu ngerah ngerak sida serumah ngerak tuai rumah lanchang ngemegau ke sida dia. Nyadi orang te rumah lembang ke pindah ke suba kenu ko cherita pan degerak magang nya. Semua meh sida serumah nyadi debai Mering sedia. Nadai sempat endur sida nya. Bepadah ngagai rumah bukai laban hari ke nyu udah malam. Nya. Tu nyu semak ka dini hari tu. Kenu ko utai tu ke munyi. Tak enda lama udah nya dia mesida iya tak bisi meda api munsuh beteliau aja. Nya. Nyangka ngadang diri enda betemu orang meh munsuh nya ke datai ke iya. Nya sida nyu ngena sempun ngena sempun nya pegai ke api sida iya. Nyadi kenu ko cherita tak datai mesida iya ke iya. Bala sida meriang tu dia nyu udah besedia. Nyo kenu ko cherita bala sida meriang iya ke udah meda munsuh enda jugau empai bepantap orang ke dibilik nyu udah bepangkung ketawak pangkung begau. Ninga orang ke rumah Bagat ninga rumah Beruin ninga rumah Jimbun ninga meh kenu ko cherita. Nyadi. Maya nya, orang ke rumah Bagat iya ke ninga pangkung tawak entadi lalu bepadah mansang ngagai rumah Lanchang kin laban tunga kin. Orang ke rumah Beruin pemansang angka nya rumah Bagat pia deh. Tang meh sekali datai ba rumah Bagat nadai ga orang dia begau nya reti iya ba rumah Lanchang din. Nyadi orang ke rumah Jimbun tu angkat magang sida besedia laban kebuah sida tu angkat. Enggai ke bisi munsuh kia, sida angkat lalu nyaga rumah diri empu. Tang memaya nya kenu ko cherita lama ke sida nganti bala rumah Jimbun tu. Nganti munsuh ke bisi datai tang nadai datai ngagai sida iya. Nah sepi sida iya din. Nya nya baru sida nemu diri awak kambih sida iya. Pia ke rumah Jimbun munsuh ke sigi betul munyi ku aku suba sigi ngalih sida nyekin dulu. Udah sida nya ambih nya baru kitu enti datai ditu. Pia deh ko tuai rumah Jimbun enggai sida lembang bai aku kitu suba keran ka diau ba sida mering din. Nya ensepe dalah ku radin. Kadam nya agi bisi tinggal enti nya tekena ke munsuh ke ngalah ke rumah kitai suba. Pia deh ko iya nya. Nyadi kenu ko cherita tak disa ke iya meh. Orang ke rumah lanchang nya diserang munsuh. Sigi temu iya kin laban nyin penatai munsuh deh. Ari nyin enda iya nyadang nyangka nya rumah Bagat, rumah Beruin nadai. Sigi nyin temu iya rumah rumah lanchang din. Nya meh ngisai asai pia deh ko iya. Nya kumbai iya alah meh nya. Nyadi peninga au cherita Mering ba tusun ke 13 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 14 dinga kitai baru uhh pegila kini nyadi minta kita ke bedau subscribe au subscribe kita au ngambi ke sama bela ninga ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita sekali tu. Nyadi bekeni enda gaya sida rumah lanchang nya diserang munsuh tu ila. Munsuh tu mayuh ulih enda nya au bekeni gaya sida jimbun sida tu aja enggai enggau ngesah taja peninga. Pangkung Tawak. Haa nyadi ba tusun ka datai kitai ninga nya. Nyadi nya aja terima kasih arap kita gerai mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.